מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה דף י"ט עמוד א'. לאמיר אנהייבן די לעצטע ניין שורות דף י"ח עמוד ב'. אבער לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האט מען דערמאנט אויפן פריערדיגן עמוד מגילת תענית. מגילת תענית וואס איז אנגעהויבן געווארן דורך חנניה בן חזקיה בערך הונדערט יאר פארן חורבן, האט ער אנגעהויבן צו שרייבן דעיטס וואס איז געווען עפעס א חשוב'ע דעיט פאר כלל ישראל, צו זיי האבן געזען עפעס א ישועה דעמאלטס, צו ס'איז געווען עפעס א שפעציעלע לעבעדיגע לוסטיגע טאג פאר כלל ישראל, האט ער געמאכט א מגילת תענית, האט אנגעהויבן צו שרייבן אלעס, כדי מען זאל וויסן די דעיטס קענסטו נישט מאכן קיין תענית, און אסאך פון די דעיטס קען מען נישט מאכן קיין הספד אויך נישט. און דאס האט זיך אנגערופן מגילת תענית, און מיט די צייט האבן חכמים צוגעלייגט נאך אנדערע דעיטס אויכעט, ביז מען איז אנגעקומען צו א ליסט פון 35 טעג. און די שאלה איז יעצט געווען, לאחר חורבן, איז דאס בטל געווארן, און פאר דעם אויף די טעג קענסטו מאכן וואס דו ווילסט, קענסט מאכן א תענית, קענסט מאכן א הספד, אדער ניין, זאג עס האט גארנישט מיטן חורבן, אפילו עס איז געווען א חורבן, און ליידער די בית המקדש שטייט שוין נישט, אבער מגילת תענית, די דעיטס וואס שטייט דארט אינעווייניג, אוודאי דארף מען ווייטער האלטן, מען טאר נישט מאכן קיין תענית, און אסאך פון זיי טאר מען נישט מאכן קיין הספד. האט די גמרא געזאגט דאס איז א מחלוקת. רב מיט רב חנינא האבן געהאלטן, בטלה מגילת תענית, ס'איז בטל געווארן, ס'איז געשען א חורבן, די אלע דעיטס איז געהאלטן דארף שוין מער נישט האלטן, קענסט מאכן וואס דו ווילסט אויף די דעיטס. מה שאין כן רבי יוחנן מיט רבי יהושע בן לוי געהאלטן ניין, לא בטלה מגילת תענית, ס'איז נישט בטל געווארן, היינטיגע צייטן דארף מען ווייטער האלטן, דו האסט די דעיטס וואס שטייט דארטן אינעווייניג, זאלסטו וויסן, טארסט נישט מאכן קיין תענית אויף דעם דעיט, און הספדים אויף אסאך פון די דעיטס טאר מען אויך נישט מאכן. איז די גמרא האט שוין געהאט געפרעגט כמה שאלות ביז אהער, איז מיט דעם לאמיר אנהייבן יעצט די ניינטע שורה פון אונטן דף י"ח עמוד א'. מותיב רב אחא בר הונא, פרעגט רב אחא בר הונא אזא שאלה, אין מגילת תענית שטייט בתלתא בתשרי בטילת אדכרתא מן שטרייא, אז אויפן דריטע פון תשרי איז אויך עפעס א שפעציעלע טאג, ווייל אויף יענעם טאג האבן חכמים געקענט פועל'ן אז מ'זאל אויפהערן צו שרייבן די שם שמים אויפן שטר. ווי די גמרא איז מסביר וואס מיינט עס, זאגט די גמרא אזוי, שגזרה מלכות יוון שמד, שלא להזכיר שם שמים על פיהם, זיי האבן אויסגעלייגט א שמד אויף כלל ישראל, מען זאל נישט דערמאנען דעם שם שמים, א איד זאל נישט רעדן פון באשעפער בכלל, נישט אויפן שטר, נישט אויף א צעטל, נישט ארויסזאגן פון מויל, גארנישט, מען זאל נישט רעדן פון באשעפער. וכשגברה מלכות חשמונאי, ווען די מלכות חשמונאי זענען שטארק געווארן, ונצחום, און זיי האבן מנצח געווען די יוונים, התקינו שיהיו מזכירין שם שמים אפילו בשטרות, זענען זיי געגאנגען, און פארקערט זיי האבן געוואלט צוריק אריינברענגען די תורה, זיי האבן צוריק געוואלט אריינברענגען אז א איד דארף דערמאנען דעם באשעפער'ס נאמען, זענען זיי געגאנגען אויף אזוי ווייט און זיי האבן געזאגט אפילו ווען דו שרייבסט א שטר, זאלסטו דערמאנען דעם באשעפער'ס נאמען אינעם שטר. וכך היו כותבים, און אזוי פלעגט מען שרייבן, בשנת כך וכך ליוחנן כהן גדול לקל העליון. דאס הייסט אין יעדעם שטר האבן זיי געזאגט גיי דערמאנען דעם באשעפער'ס נאמען. זיי האבן געהאלטן דאס א עת לעשות לה'. אין אזא מצב וואס קיינער האט נישט דערמאנט, קיינער האט נישט גערעדט פון באשעפער, ווילן מיר גיין פונקט די עקסטרים אפאזיט, אפילו אין א שטר זאלסטו גיין שרייבן דעם באשעפער'ס נאמען, ווייל עת לעשות לה' הפרו תורתך. אבער כששמעו חכמים בדבר, ווען חכמים זענען געוואר געווארן דערפון, אמרו האבן געזאגט ס'איז נישט קיין גוטע זאך, פארוואס? ווייל למחר זה פורע את חובו, ונמצא שטר מוטל באשפה. מארגן גייט דאך איינער צאלן זיין חוב, איז דער גאנצער שטר איז גארנישט מער ווערט, וואס וועט מען מאכן מיטן שטר? מ'וועט עס אריינווארפן אין מיסט. וואס וועט אויסקומען? וועט אויסקומען א ביזוי פון אייבערשטנ'ס נאמען, מ'וועט עס פשוט אריינווארפן אין מיסט, אפילו שטייט אויף דעם א הייליגע נאמען. פאר דעם וביטלום האבן זיי דאס מבטל געווען. און ווען איז דאס געווען? דאס איז געווען ג' תשרי. איז ואותו היום יענעם טאג עשאוהו יום טוב האט מען עס געמאכט צו א יום טוב. דאס הייסט דאס איז די גמרא מסביר ווי קום איך אן דא צו ג' תשרי. ס'איז געווען א טאג וואס חכמים האבן געקענט פועל'ן, זעט זיך אויס געווען א שווערע זאך, ביז מען האט געקענט טאקע ארויסרייסן דעם מנהג אז מען זאל מער נישט שרייבן קיין אייבערשטנ'ס נאמען אין א שטר אינעווייניג. איז אותו היום דעם ג' תשרי וואס מען האט געקענט דאס פועל'ן, האבן זיי געמאכט צו א מורא'דיגע יום טוב, און מען האט עס איינגעשריבן אין די מגילת תענית, זאלסטו וויסן דאס איז א חשוב'ע טאג, מען טאר נישט מאכן קיין הספד אויף דעם, און פאסטן טאר מען אויך נישט אויף דעם. איז אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אזוי, ואי סלקא דעתך בטלה מגילת תענית, אויב ווילסטו מיר קומען זאגן, דו רב מיט רב חנינא, וואס ענק האבן געזאגט בטלה מגילת תענית, אויב זאגסט מיר דאס איז אמת, פרעג איך דיר איין מינוט, קמייתא בטל, אלעס וואס מ'האט געהאט ביז יעצט איז בטל געווארן, אחרנייתא מוסיפין? קומען זיי יעצט אהער און גייען צולייגן נייע דעיטס? כ'פארשטיי נישט. לפי דיר רב, לפי דיר ר' חנינא וואס דו זאגסט מבטלה מגילת תענית, פשט איז די גאנצע ליסט איז ארויסגעווארפן געווארן. קומען יעצט חכמים און זיי הייבן אן א פרישע ליסט, די ערשטע איז געווארן בטל געווארן, קומען די לעצטע און זיי גייען צולייגן נייע דעיטס, קען דאך נישט זיין. אלא מאי דאך א ראיה אז לא בטלה מגילת תענית, ס'איז קיינמאל נישט בטל געווארן. אז ס'איז קיינמאל נישט בטל געווארן פארשטיי איך זייער גוט, אקעי לאמיר צולייגן נאך א דעיט. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, הכא במאי עסקינן בזמן שבית המקדש קיים. ס'איז א פיינע קשיא, אבער ס'איז א פשוט'ע תירוץ. דא די מעשה איז געשען בשעת בית המקדש איז נאך געשטאנען. אז בית המקדש איז נאך געשטאנען, האלט דאך יעדער איינער אז לא בטלה, אז יעדער איינער האלט לא בטלה נישט קיין שום פראבלעם, לאמיר צולייגן נאך א דעיט. פרעגט די גמרא זייער פיין, אבער ותיפוק ליה דהוה ליה יום שנהרג בו גדליה בן אחיקם, די דעיט איז דאך ממילא א חשוב'ע דעיט, ווייל דאס איז די טאג וואס גדליה בן אחיקם איז געשטארבן. יעצט אונז האבן שוין געזאגט אויפן פריערדיגן עמוד, אז ווילאנג די בית המקדש איז געשטאנען, זענען די טעג נישט געווען קיין טעג פון צום, נאר פארקערט ס'איז געווען א ימי שמחה, ס'איז געווען לששון ולשמחה ווי די פסוק זאגט אונז. דאס הייסט קיין תענית האסטו ממילא נישט געקענט מאכן, קיין הספד האסטו ממילא נישט געקענט מאכן. איז וואס קומסטו מיר דא צולייגן? כ'האב א נייע דעיט, כ'וויל יעדער איינער זאל רעדן פון דעם ג' תשרי וואס איז געשען, מ'האט זוכה געווען מ'האט געקענט אויפהערן צו שרייבן די נאמען פון באשעפער אויף א שטר. איי מינוט, דער טאג איז ממילא א חשוב'ן טאג, קיינער וועט נישט רעדן פון דעם שטר מעשה, ווייל ס'איז די טאג פון גדליה בן אחיקם. אמר רב, זאגט רב, ניין, לא נצרכה אלא לאסור את שלפניו. זאלסטו וויסן, די מגילת תענית טוט אויף אז די טאג פארדעם איז אויכעט אסור. וואס הייסט די ב' תשרי, אויף אים איז אויכעט אסור צו גיין מאכן א תענית, אויף אים איז אויך אסור צו גיין מאכן א הספד. און פארדעם יעדער איינער וועט רעדן ב' תשרי פארוואס איז עס אסור? אה, ווייל מארגן איז דאך די טאג וואס איז געווען מ'האט אויפגעהערט צו שרייבן די נאמען אינעם שטר, אויב אזוי היינט מעג מען שוין אויך נישט, אויב אזוי געדענקט יעדער איינער, פארוואס היינט ב' תשרי, פארוואס מאכט מען נישט קיין הספד היינט, פארוואס טאר איך נישט פאסטן היינט, וועט יעדער זיך כאפן אה, מארגן איז דא א דעיט וואס שטייט אינעווייניג אין מגילת תענית. פרעגט די גמרא איין מינוט, ס'איז זייער פיין, אבער שלפניו נמי תיפוק ליה, דהוה ליה יום שלאחר ראש חודש, ס'איז דאך די טאג נאך ראש חודש, אויב אזוי ממילא די ב' תשרי קען איך נישט מאכן קיין תענית, ממילא קען איך נישט מאכן קיין הספד, אויב אזוי ווייטער וואס האסטו אויפגעטון דא? די ב' תשרי איז נישט קיין חידוש אז מען קען נישט גיין מאכן קיין תענית, אויב ס'איז א טאג נאך א ראש חודש, איז דאך דאס מדאורייתא, אויב אזוי לכאורה ווייטער קען איך נישט גיין פאסטן, קען איך ווייטער נישט מאכן קיין הספד. אויף דעם זאגט די גמרא יא, דאס איז אבער די תירוץ אליינס, ראש חודש דאורייתא, ודאורייתא לא בעי חיזוק. ווען האט מען געזאגט די טאג נאכדעם און די טאג פארדעם איז אויכעט אסור? דאס איז דווקא ביי דרבנן, א זאך וואס איז דאורייתא לא בעי חיזוק. די גמרא גייט שוין מסביר זיין דאס מיינט צו זאגן, מען האט נישט געדארפט צולייגן נאך א טאג, עס וועט נישט צוקומען צו א זלזול. א דאורייתא איז א שטארקע זאך, וויבאלד ס'איז דאורייתא, אויב אזוי בעצם דעם ב' תשרי פון ראש חודש זייט, קען איך פאסטן, קען איך מאכן א הספד אויף דעם, איז ווייטער אלס ראש חודש האט עס גארנישט. אויב זאלסטו יא געדענקן, ב' תשרי איין מינוט פארוואס קען מען נישט מאכן קיין תענית, פארוואס קען איך נישט מאכן קיין הספד, תירוץ איז, אה ווייל ס'דא א דעיט וואס שטייט אינעווייניג אין מגילת תענית. די גמרא ברענגט א ראיה דתניא, הימים האלה הכתובים במגילת תענית, אסורים בין לפניהם בין לאחריהם, די טעג וואס שטייען אינעווייניג מגילת תענית, זענען אסור בין לפניהם ובין לאחריהם, אבער שבתות וימים טובים, הם אסורים, זיי אליין זענען אסור, אבער לפניהם ולאחריהם מותרין. איי וועסטו פרעגן וואס די חילוק? פארוואס ביי מגילת תענית א טאג פארדעם א טאג נאכדעם איז אסור, אבער שבתות ימים טובים נישט? וועסטו פרעגן מה הפרש בין זה לזה? ענטפערט די גמרא, הללו דברי תורה, ואין דברי תורה צריכין חיזוק, א זאך וואס איז מדברי תורה, דארף נישט האבן קיין חיזוק, קיינער וועט נישט גיין מזלזל זיין דערמיט. מה שאין כן הללו, די וואס שטייען אין מגילת תענית איז נאר דרבנן, דברי סופרים, זיי זענען דברי סופרים, ודברי סופרים צריכין חיזוק, מענטשן וועלן מזלזל זיין דערמיט. ווילן חכמים ווייזן ניין ניין ניין, די גייען נישט מזלזל זיין, ס'איז נישט סתם עפעס א דזשאוק דאס, זאלסטו וויסן אפילו א טאג פארדעם און א טאג נאכדעם ס'איז אסור בתענית, א חלק פון זיי איז אסור בהספד, זאלסטו וויסן אונז האבן א כח דאס צו טון, און גיי נישט מזלזל זיין די טעג. פרעגט די גמרא אקעי, אבער ותיפוק ליה דהוה ליה יום שלפני יום שנהרג בו גדליה בן אחיקם, איך פארשטיי לגבי ראש חודש האב איך גארנישט אויפגעטון, אבער למעשה אויף ג' תשרי איז דאך מדרבנן אויך א תענית, פארוואס ווייל ס'איז די טאג וואס גדליה בן אחיקם איז געשטארבן, אויב אזוי קומט דאך אויס, ס'הייסט נישט קיין תענית, ס'איז א טאג וואס איז א חשוב'ע טאג, אויב אזוי קומט דאך אויס אז ס'איז א דרבנן אז ס'איז נישט קיין דאורייתא, די טאג פאר דעם ב' תשרי איז ווייטער א טאג וואס איז א חשוב'ע טאג, מ'טאר נישט מאכן קיין תענית און קיין הספדים. אויב אזוי וואס האב איך דא אויפגעטון? און זאגן ג' תשרי איז צו דערמאנען וואס איז געשען די נס מיטן שטר מ'האט אויפגעהערט צו שרייבן דעם שם שמים, און דו זאגסט אקעי פון ג' אליינס וועסטו נישט געדענקן, אבער ווייל איך לייג צו די טאג פארדעם וועסטו יא געדענקן דערפון. אבער איין מינוט, די טאג נאכדעם, ג' תשרי איז דאך די טאג פון גדליה בן אחיקם, אלס גדליה בן אחיקם וואס ער איז דאך נישט מדאורייתא, איז לכאורה צריך חיזוק, אויב אזוי ב' תשרי איז ווייטער ממילא אסור. איז ווייטער האב איך גארנישט צוגעלייגט דא, איז קיינער וועט נישט געדענקן, קיינער וועט נישט רעדן קיין ווארט פון די מעשה. וואס האב איך אויפגעטון מיט דאס ארויפלייגן, און איך נעם אזא דעיט איך זאג אה, דאס איז א חלק פון מגילת תענית. אמר רב אשי זאגט רב אשי גדליה בן אחיקם דברי קבלה הוא, ס'איז פון נביאים, ודברי קבלה כדברי תורה דמי, ס'איז אזוי ווי דברי תורה, ס'האט די זעלבן כח, מענטשן זענען נישט מזלזל, און פאר דעם זאלסטו וויסן, מטעם ראש חודש איז ב' נישט קיין פראבלעם, מטעם גדליה בן אחיקם, ב' ווייטער נישט קיין פראבלעם. איז זאג איך דיר זאלסטו וויסן אויף ג' עסטו צולייגן נאך א דעיט פון מגילת תענית, און דאס טוט אויף אז ב' איז עס אויכעט אסור, יעדער וועט פרעגן ב' איז אסור וואס איז היינט? אה מ'וועט געדענקן, מארגן נאך די צייט וואס שטייט אין מגילת תענית וואס איז געווען די מעשה מיטן שטר, עט יעדער איינער רעדן דערפון, האט מען טאקע אויפגעטון מיט דעם וואס מ'האט געזאגט ג', ג' אליינס בעצם ממילא מותר, מ'קען ממילא נישט מאכן אויף דעם קיין תענית, מ'קען ממילא נישט מאכן קיין הספד, אבער דאס מאכט אז מ'זאל צולייגן ב' אויכעט, דורך צו האבן צוגעלייגט ב' עט יעדער איינער רעדן און געדענקן דערפון. זאגט די גמרא ווייטער, מתיב רב טובי' בר מתנה, בעשרים ותמנייהו ביה, אויפן אכט און צוואנציגסטע פון אדר, איז אתת בשירתא טבתא ליהודאי, איז אנגעקומען א גוטע בשורה צו די צו די אידן, דלא יעידון מאורייתא, אז זיי דארפן נישט ווערן אפגעהאקט פון די תורה, ווייטער דאס ווערט דערמאנט דארטן אינעווייניג אין מגילת תענית, נאך א דעיט, כ"ח אדר. וואס איז געשען דעמאלטס? זיי האבן באקומען די גוטע בשורה אז זיי וועלן נישט ווערן אפגעהאקט פון די תורה. וואס איז געווען די מעשה? זאגט די גמרא אזוי, שגזרה המלכות גזירה שלא יעסקו בתורה, אז די מלכות האט געמאכט א גזירה אז זיי טארן מער נישט עוסק זיין בתורה, ושלא ימולו את בניהם, זיי טארן נישט מל'ן זייערע קינדער, ושיחללו שבתות, זיי דארפן מחלל שבת זיין. איז מה עשה יהודה בן שמוע וחבריו, זיי האבן געזען אזא גזירה, וואס זאל מען דא טון? און די מהרש"א איז מסביר, פארוואס פונקט די דריי זאכן? פארוואס האבן זיי אנגעכאפט תורה, ברית, שבת? וואס פונקט די דריי זאכן האבן זיי אנגעכאפט? נאר זאגט די מהרש"א א שיינע פשט, אין די דריי זאכן זע איך ווי דער אייבערשטער זאגט פאר כלל ישראל, דו ביסט מיינס, דו ביסט נישט די זעלבע ווי די גוי, דו ביסט חשוב, דו ביסט אסאך מער ווי די גוי, און דאס האט זיי געשטערט. דו וועסט מיר זאגן אז דו ביסט אנדערש ווי אונז, אונז זעמיר נישט די זעלבע, דאס געפעלט מיר נישט. תורה זאגט אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, כי היא חכמתכם ובינתכם לעיני העמים, זאלסטו וויסן דו ביסט אנדערש. ביים ברית שטייט והיה לאות ברית ביני וביניכם, און ביי שבת שטייט כי אות היא ביני וביניכם. איז דאס האט זיי געשטערט, די איד זאל זאגן איך בין אנדערש ווי דיך, מיר זענען בעסער, מיר זענען חשוב'ער, דאס האט זיי געשטערט, אויף דעם האבן זיי געמאכט א גזירה. איז יעצט מה עשה יהודה בן שמוע וחבריו, וואס האט ער געטון? זיי האבן געוואלט מבטל זיין די גזירה, איז הלכו ונטלו עצה ממטרוניתא אחת, זיי זענען געגאנגען צו עפעס א חשוב'ע פרוי, א קלוגע פרוי, און זיי האבן גענומען אן עצה, וואס קען מען דא טון? וויאזוי קען מען פועל'ן צו מבטל זיין די גזירה? ווער איז זי געווען? א פרוי שכל גדולי רומא מצויין אצלה, אלע גרויסע רוימער, די איך ווייס די גרויסע קנאקערס דארטן, זיי האבן זיך געדרייט ביי זי. אמרה להם, האט זי געזאגט צו זיי, בואו והפגינו בלילה, גייטס מאכן אן הפגנה, שרייטס קולות אויפן גאס ביינאכט, ביינאכט איז שטיל זיי קענען צוהערן, גייטס ווי די פלעצער ווי זיי דרייען זיך די שרים דארטן, און מאכטס אן הפגנה דארטן. דערציילט די גמרא, הלכו והפגינו בלילה, זענען זיי געגאנגען ביינאכט און האבן געמאכט אן הפגנה. אמרו און אזוי האבן זיי געזאגט, אי שמים, למען הקדוש ברוך הוא, פארן אייבערשטנ'ס ווילן, פארן אייבערשטנ'ס וועגן, לא אחיכם אנחנו, זעמיר נישט קיין ברידערס, לא בני אב אנחנו, ולא בני אב אחד אנחנו, זעמיר נישט פון איין טאטן, אונזער טאטע יצחק אבינו, עטס זענטס פון עשיו, מיר זענען פון יעקב, מיר קומען פון איין טאטן, ולא בני אם אחת אנחנו, זעמיר נישט פון איין מאמע, די מאמע רבקה, אונז זעמיר ברידערס, אונז זעמיר שוועסטערס, אונז זעמיר איינס, פרעגן זיי מה נשתנינו מכל האומה ולשון, וואס זענען מיר ערגער ווי יעדע אנדערע פאלק, שאתם גוזרין עלינו גזירות קשות, אויף אונז לייגסטו אזעלכע גזירות קשות, מ'דארף אויפהערן צו האלטן תורה, מ'דארף אויפהערן צו מאכן א ברית, מ'דארף אויפהערן צו מאכן שבת, וואס זענען מיר מער ערגער? דאס איז געווען זייער הפגנה. און אויף דעם זאגט די גמרא ביטלום, זיי האבן טאקע מבטל געווען די גזירה. ואותו היום, יענעם טאג, דער כ"ח אדר, עשאוהו יום טוב, האט מען געמאכט א יום טוב, זאל מען קומען די בשורה, אז מען קען שוין ווייטער האלטן שבת, מען קען ווייטער לערנען די תורה, מען קען ווייטער מאכן ברית, האבן זיי געמאכט דעם טאג א חשוב'ן טאג, ואותו היום עשאוהו יום טוב האט מען געמאכט דערפון א יום טוב. איז זעה איך דא נאך א דעיט, וואס די דעיט האט מען צוגעלייגט צו די מגילת תענית. איז יעצט פרעגט די גמרא, ואי סלקא דעתך בטלה מגילת תענית, אויב ווילסטו מיר יעצט קומען זאגן, רב מיט רב חנינא, זאגסטו מיר אז בטלה מגילת תענית, קמייתא בטל אחרנייתא מוסיפין? די פריערדיגע איז אפגעהאקט געווארן, בטלה מגילת תענית. קומען זיי יעצט שפעטער און זיי לייגן צו נייע דעיטס? אלא מאי, מוז איך דאך זאגן אז ס'איז קיינמאל נישט בטל געווארן. אז ס'איז קיינמאל נישט בטל געווארן פארשטיי איך לייג איך צו פרישע דעיטס. אבער סתם גיין צולייגן דעיטס טאמער די גאנצע מגילת תענית איז בטל געווארן, דאס קען דאך נישט זיין. וכי תימא וועסטו וועלן זאגן הכא נמי בזמן שבית המקדש קיים, עסט מיר זאגן אה, א פשוט'ן תירוץ וואס מ'האט פריער געזאגט, כאן בזמן שבית המקדש קיים, און אויב אזוי האט מען געקענט צולייגן, דא זאג איך ניין דעם תירוץ ארבעט דא נישט, פארוואס? ווייל הא יהודה בן שמוע תלמידו של ר' מאיר, רבי יהודה בן שמוע וואס ער איז געגאנגען, ער האט געמאכט דעם פראטעסט דא, ער איז דאך געווען א תלמיד פון ר' מאיר, ור' מאיר בתר הכי הוה, און ר' מאיר איז דאך קלאר געווען לאחר חורבן, ווי רש"י שמועסט אויס, אז אין די צייט פון רבי יוחנן בן זכאי איז בעצם בית המקדש בטל געווארן, און ער האט געהאט א תלמיד רבי אליעזר, און ער האט געהאט א תלמיד רבי עקיבא, און ר' מאיר איז געווען א תלמיד פון רבי עקיבא, און יהודה בן שמוע ער איז געווען א תלמיד פון ר' מאיר. דאס הייסט בעצם שוין געווען כמה דורות דא וואס זענען אדורך געגאנגען וואס די בית המקדש שטייט נישט, דאס הייסט אין די צייט פון רבי יוחנן בן זכאי איז עס קאליע געווארן, און נאכדעם האב איך רבי תלמיד רבי תלמיד, כ'האב רבי יוחנן בן זכאי, שפעטער האב איך רבי אליעזר, שפעטער רבי עקיבא, רבי מאיר און שפעטער יהודה בן שמוע. איז אויב אזוי קלאר דא רעדט מען א מעשה וואס איז געווען לאחר חורבן, און נאך אלץ זעסטו דאך מ'האט צוגעלייגט א דעיט, אויב אזוי פרעג איך דיר א שאלה איין מינוט, ווי קענסטו מיר זאגן בטלה מגילת תענית אויב איך זעה מ'האט דא צוגעלייגט א דעיט לאחר חורבן? זאגט די גמרא איין מינוט, ווי ווייסטו בכלל טאקע? ווער זאגט יהודה בן שמוע איז טאקע געווען א תלמיד פון ר' מאיר? וועסטו זאגן כ'האב א ברייתא דתנן, כלי זכוכית שניקבו. די הלכה איז ביי כלי זכוכית, מדאורייתא בעצם ווערט עס נישט טמא, נאר מדרבנן ווערט עס טמא. ס'איז אויך דא א הלכה אז א כלי וואס איז טמא געווארן, אויב איך מאך עס אויס כלי, איך מאך אין דעם לעכער, איך קען עס שוין מער נישט נוצן, איז די טומאה איז מער נישט דא, ס'איז צוריק טהור. אבער ביי כלי מתכות, אויב פיל איך אויף שפעטער די לעכער, צו יעצט האב איך צוריק מיין כלי, קומט אויס אז בעצם דאס איז צוריק געווארן א כלי, זאלסטו וויסן וויבאלד ס'איז מדאורייתא, אויב אזוי די טומאה קומט צוריק אויף דעם כלי, ס'איז צוריק טמא. דאס הייסט ביים צוברעכן די כלי מתכות און שפעטער צוריק פאררעכטן האסטו גארנישט אויפגעטון און ס'ווערט צוריק טמא. די שאלה איז נאר געווען ביי כלי זכוכית, ווי די גמרא זאגט דא כלי זכוכית שניקבו, ס'איז געווארן טמא, יעצט ער גענומען דעם גלאזענע כלי געמאכט לעכער אין דעם, יעצט למעשה והיטיב לתוכן עבה, האט ער אריינגעלייגט אין דעם לעד, א סארט מתכות, איז יעצט די שאלה איז, די כלי, איז דאס א גלאזענע כלי, און למעשה איז עס א גלאזענע כלי אויב אזוי זאג איך ס'נישטא קיין טומאה אויף דעם, ווייל למעשה האט געהאט לעכער, איי איך האב עס פארראכטן מיט מתכות, כ'פארשטיי אבער למעשה נאך אלס א גלאזענע כלי, אדער ניין, זאג איך די מינוט די כלי בעצם שטייט יעצט פון די מתכות וואס איז אינעווייניג, ער איז די מעמיד, ער איז די גאנצע זאך פון דעם כלי, אויב אזוי קוק איך דאס אן ווי א כלי מתכות, און אויב אזוי ווערט עס צוריק טמא די מינוט וואס איך קען עס צוריק נוצן, ס'איז צוריק א כלי. און אויף דעם זאגט ער מיר דא, אמר רבי שמעון גמליאל, יהודה בן שמוע מטמא משום רבי מאיר, ער זאגט ס'איז טמא, ס'האט א דין ווי א כלי מתכות, און בשם וועם דעם, ער זאגט עס בשם זיין רעבן, יהודה בן שמוע מטמא משום רבי מאיר. איז אויב אזוי זעהסטו דאך קלאר אז ער איז געווען א תלמיד, און גראדע וחכמים מטהרין דארטן, זיי זענען מטהר. אבער זעה איך דאך קלאר אז ער איז געווען לאחר חורבן, ער איז געווען א תלמיד פון ר' מאיר, און איך זעה דא מ'האט צוגעלייגט דעם כ"ח אדר האט מען צוגעלייגט, און מ'האט געזאגט זאלסטו וויסן דאס איז א צייט וואס איז ימי שמחה ומשתה, מ'קען נישט מאכן קיין תענית אויף דעם, מ'קען נישט מאכן קיין הספד אויף דעם. איז אויף דעם פרעגט די גמרא די זעלבע שאלה ווי פריער, דו רב מיט ר' חנינא ווילסט מיר זאגן בטלה מגילת תענית, איז אויב אזוי פרעג איך דיר די פריערדיגע זיי האבן מבטל געווען, קומען די יעצט לאחר חורבן און זיי גייען צולייגן דעיטס, דאס קען דאך נישט זיין. אלא מאי דאך א ראיה צו רבי יוחנן מיט רבי יהושע בן לוי אז לא בטלה מגילת תענית. און אויב אזוי האב איך א קשיא אויף דיך. ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, תנאי היא צו בטלה צו נישט בטלה איז א מחלוקת תנאים. דתניא, אזוי ווי מיר האבן געלערנט, הימים האלה הכתובים במגילת תענית, בין בזמן שבית המקדש קיים, בין בזמן שאין בית המקדש קיים, אסורין, זענען זיי אסור, מען דארף עס האלטן, מען טאר נישט מאכן קיין הספד, מען טאר נישט מאכן קיין תענית, דברי ר' מאיר. אזוי זאגט ר' מאיר. ר' מאיר זאגט די אלע דעיטס זענען נאך אלץ בתוקף, מען טאר נישט פאסטן אויף דעם, און א גרויסע חלק פון זיי טאר מען אויך נישט מאכן קיין הספדים אויף זיי. זייער קלאר ר' מאיר געהאלטן אז לא בטלו. אבער רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט, בזמן שבית המקדש קיים אסורין, דווקא ווען א בית המקדש איז געשטאנען, דעמאלס איז עס אסור בתענית, דעמאלס איז עס אסור צו מאכן א הספד, מפני ששמחה היא להם, אבער אין בית המקדש קיים, אבער ווען דער בית המקדש שטייט שוין נישט מותרים איז עס מותר, מפני שאבל הוא להם. אבער פארקערט ס'איז טרויעריג די בית המקדש שטייט שוין נישט. איז ממילא זאגט ער דו פרעגסט מיר א שאלה פון כ"ח אדר, כ'פארשטיי, כ'זעה טאקע מ'האט צוגעלייגט, און כ'זעה טאקע זיי האבן געהאלטן אז ס'איז נאך אלץ געווען בתוקף, ווייל זיי האבן געהאלטן אזוי ווי ר' מאיר. איי מיר זאגן, זאגט רב מיט ר' חנינא, מיר זאגן בטלו, יא, ווייל מיר האלטן אזוי ווי רבי יוסי, רבי יוסי האלט דאך אז ס'איז בטל געווארן, און דאס איז אונזער גיין מיט דעם טענה. איי האסט געטראפן א ברייתא, יא די ברייתא האלט אזוי ווי ר' מאיר אז ס'איז נישט בטל געווארן, פארדעם האבן זיי טאקע צוגעלייגט. ענדיגט די גמרא צו, והלכתא בטלו, זאלסט וויסן די הלכה איז אז ס'איז למעשה בטל געווארן, והלכתא לא בטלו, און די הלכה איז אז ס'איז נישט בטל געווארן. פרעגט די גמרא איין מינוט, קשיא הלכתא אהלכתא, איין מינוט, איז עס יא בטל געווארן ס'איז נישט בטל געווארן? ברענגסט מיר א סתירה, ערשט זאגסטו מיר הלכתא בטלו, והלכתא לא בטלו, איין מינוט, וואס איז עס? אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, כאן בחנוכה ופורים, כאן בשאר יומי, חנוכה פורים, דאס איז נישט בטל געווארן, ס'איז געווארן אזא פרסום אויף דעם, יעדער איינער געוואוסט צו זאגן פון דעם נס, ס'איז שוין געווען אזוי איינגעפירט צווישן כלל ישראל, איז פאר דעם אוודאי האט עס נישט מבטל געווען, אפילו לאחר חורבן דארף מען האלטן חנוכה פורים, מה שאין כן כאן בשאר יומי, שאר יומי די אלע אנדערע טעג וואס איז געשטאנען דארטן, דאס איז יא בטל געווארן.